ese ginendo lakini ko bwatole soko bokonya sana omwele monganchere tsebeiga Father manyanga ese gijabete igoro ali Bomet ase mujumbo yo moito aminyogetigwe ne gavana ya Bomet ebaba tebanga ninje nabwete bosongo nkagenda Bomet nkabanga ngosora minyoki woro kakikuru gusimba ka Bomet gavana ya Bomet kero umuntu kabwate umuntu witeka umuchawo ngako minyoki nsimbo kumunyoki mpaka Bomet abantu baminto ndatetigire gawo mbatakire marabo bengia tigandole osoko boko na ndi nyuwa samalyo mutene nenche sikera chinga kichobo komu wat gangondole ngosoko boko ega bali mole nenche ambo getu tutalibo ndaitenko lengo tebega omwe shimiwe ino tabwa tumechana boko na tonere gas mwemsi ndi bwensi okurutamagena nchengo tama kyato ko rutamagena nyikira bora ngake nerige igo nchengo tama nyendro okora abantu bane egasi na mwangete ko tin ko bayiyeria ko bakorera negasi Father nganchere kolege nteke mu byokaga aki banga kanise ye kyanere nene biga talibo magaja nyakoe